un peu modifiée, hein. Qqaren rrbeḥ n wemɣar d temɣart d lbaraka kan neɣ d ddeɛwessu. C'est vrai. Amɣar, tesɛa snat leḥwayeǧ ad tent-trebḥeḍ. Ya d lbaraka, ya ad tawiḍ ddeɛwessu. Alors ttḥadaret iman-nwen ɣef yimɣaren. Amɣar mu k-yedɛa ara s wayen lɛali, ad tawiḍ ddeɛwessu deg-s. Donc, nekkni s yimɣaren, akka i d-neqqar, rrbeḥ n wemɣar d temɣart d lbaraka neɣ d ddeɛwessu. Xeyyret, kul yiwen ad ixeyyer d acu iwala. Win yebɣan lbaraka, ad yili bien d yimɣaren. Win yebɣan ddeɛwessu, aruḥ qerreɛ-it amɣar, attention, ma yefka-yak-d awal n ddeɛwessu, ad tawiḍ ddeɛwessu, ad tendemmeḍ deg wayen i txedmeḍ. Donc, ttḥadaret imɣaren, surtout i Remḍan akini, la jeunesse-nneɣ ttferfiren. Ad yuẓum, ya meɛna d trisiti deg ubrid. I lǧameɛ ad tafeḍ trisiti. Cwiya, ma tuẓamem, ilaq ad tettqeṣṣirem, ad tuxmem. Wala ussan akini, ruḥeɣ ar yiwen umarci dakini, wen-tt-id-ḥkuɣ takini, tesseḍsa cwiya. Ufiɣ ttemjadalen kra n les commerçants d yiwen. Yiwen lɛebd meqqren yernu tacamart tacebḥant, mais yettbin-d il est sympathique, xas akken yettmerẓa, mais yettbin-d sympathique. Umbeɛd, qqimeɣ ttnezziheɣ kan, ttweḥḥideɣ, nniɣ-as, "Ahat d acu d akka, yerna n Remḍan neɣ d acu akka?" Ami widak-nni yettheddaren, nnan-as, "Ur ttɛawad ara ad d-tuɣaleḍ, ah! Tlata iberdan tura, chaque fois ad d-truḥeḍ, ad ɣ-tettqelliqeḍ dakini." Nekk ttnezziheɣ akkenni. Mbeɛd yiwen deg-sen, les commerçants-nni, iqerreb-d ɣur-i, yenna-d, "Hata tura, wakini, tlata iberdan i d-iruḥ, ad ɣ-d-isprobu dakini, acḥal ɣlay wakini, tessaɣlayem bezzaf." Nniɣ-as, "Tura amer ur yi-d-tenniḍ ara, amer ur yi-d-tpikiḍ ara, thedreḍ-iyi-d. Sigi ad nezheɣ." Akken yeqqar yiwen, yiwen ixeddem lkumirs zik, yettruḥ ar tudrin, iɣar-asent, iɣar i wid yellan dinna, tulawin surtout, asent, "Ad tnezhemt, awer taɣemt. Ruḥemt-d kan, lmuhim ad twalimt, ad tnezhemt, awer taɣemt." Donc, nekkini ad nezheɣ, awer aɣeɣ. Imi i d-tpikiḍ tura, imi d-thedreḍ yid-i, wala ar d ak-id-iniɣ d ṛṛay-iw. Nniɣ-as, yenna-yak-id, tessaɣlayem. Ini-as, a weldi, ddiwel axelli, d wakini, d wa yettak-it ssuma. Ayen, acḥal ɛni tebɣiḍ? Nniɣ-as, ma tebɣiḍ ad txedmeḍ cwiya n discussion, ini-as, acḥal i tebɣiḍ ɛni ad tawiḍ? Acḥal i tebɣiḍ sselɛa-nneɣ, nekkni nuɣ-itt-id. Donc, ad nezzenz, ad nerbeḥ ciṭuḥ. Nniɣ-as, yernu tura kunwi ad tettɛeggiḍem akkagi, ad ken-id-ttwalin akk dihin ay tamayin, nniɣ-as, xas yeḍlem netta, as-iniɣ xetta kan les commerçants akka yettɛeggiḍen ɣef les clients, ɣef winna, bababala, ma qerrbeɣ-tt ar dihin. Nniɣ-as, akka yiwet, nniɣ-as, d ayen i d-yenna, jewdet, ɣulwet. Yenna-d, yenna-yi, tettakrem. Ah, nniɣ-as, takini, a wen-id-yini tettakrem, daki yeɣleḍ. Ur ilaq ara a wen-id-yini tettakrem. Axaṭer yexṣer wawal. Dakini, c'est une injure. D anɛal i ken-id-yenɛal. Nniɣ-as, daki, ma yenna-yawen-id awal akini, tesɛam lḥeqq ad tɛeggḍem fell-as. Ma tzemrem, as-tiniḍ d Remḍan, nxeddem lkumirs dakini, ur ssawaḍet ara lḥala-agi, anfut-as ad iruḥ, u xlaṣ. Atan nettaker, ma teṭṭfeḍ-aɣ, yaɣ awi-yaɣ ɣer lḥebs. Nniɣ-as, mbeɛd ixẓer-d winna, yenna-d, wellah tesɛiḍ lḥeqq, ur ilaq ara ad t-nɛaned. Ur ttɛanad ara, ur ttɛanadet ara. Nniɣ-as, yernu bac kan wen-id-iniɣ ad tenfak s teḍsa. Nniɣ-as, yezmer lḥal yesɛedday lweqt, icab anda iɛedda, iḥemmel ad ipiki, il a l'esprit un peu, yettqeṣṣir, yettuxam, iruḥ ad ken-id-ipiki, ad iẓer ma d-réagim, ma d-uqmem. Nniɣ-as, yesɛedday lweqt, aǧus ad yesɛeddi lweqt, ad yewwet, ad iɛeddi, c'est tout. Lmuhim, yak ur wen-yukir ara netta. Ur yewwi ara sselɛa. Tura ma yewwi-yawen sselɛa, ɣer-wet i la police, atan yuker. Ma ulac, anfet-as. Yenna Allah, tesɛiḍ lḥeqq. Mbeɛd yeɣra-yas-d, aya, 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 aya. Dɣa qqleɣ nniɣ-as, tura akka hedreɣ akka d wakini, yezmer lḥal uqbel tekker tḥaḥayt dinna d winna, mi ara yi-d-walin d nekk i iheddren d commerçant akini, ad s-inin ma d nekk i tt-isekkren. Ar ṛṛay-ik, wac dexxel-ik, wa kečč, acu i k-yewwin ar wayen ur k-yeɛnan ara, wa ma nezha-d mbi bɛid, nas.